hŏng dŭm pruê̆ ana kyâo tui drông hăng ksĭ. Kơ Hiên, anăn lĕ krĭng ksĭ, krơ̆ng atŭk klei siam knhuah hđăp, hŏng klei hdĭp êđăp ênang mơ̆ng mnuih ƀuôn sang lăng jal. Hŏng êlan hăng ksĭ dlông, tač čuă ƀhĭ leh anăn dăp. Knŏng ti anei hyuôt krĭng ngê amâo mâo angĭn êlâo. Ti anei mâo kdrăn boh tâo, hŏng dŭm hmei ƀâo kplang boh tâo lu rup điêt prŏng. Yăl dliê anei lĕ, anôk mtao An Dương Vương leh anăn anak mtao mniê Mỹ Châu êran đuĕ êlâo kơ kahan triều đa Vàng Kẹo. Mơ̆ng leh mtao An Dương Vương kdoh hlăm êa ksĭ, lu ƀuôn sang hlăm krĭng bŏ hŏng klei hơiêng păp, digơ̆ mjing sang čŭ ƀrui mngưi bi hdơr kơ mtao ti čư̆ Mô̆ Yă, mkă hŏng Kơ Hiên kăn kbưi lei. Đêng Kuông mâo rŭ mdơ̆ng hlue kơ hdră boh hră tam. Dŭm rup mâo boh buôl ƀĕ phŭn siam. Hŏng klei siam đưm hđăp, sang Đên mâo lu tue djăp anôk hriê čhưn dlăng klei siam krĭng ksĭ Kơ Hiên.